Hi, Joy. Nalangan lang. God bless you. Kumusta naman mo? Fine. Thank you. Happy birthday po. Hi, how are you? Musta ba? Okay na? Fine, thank you. Okay na tayo. Ikaw parang gyapon. Ay, ginapos. Wala ka, darling. Nakita ka sulaw. Si darling. Muna iya. Yung manghod. Magulang. Dito, magulang na daw siya. Wala ko Pila kayo stop, guys. Okay, kung hindi ko gaya. Manghod o magulang. Taas kayong dakma. Si Kuya. Mura na. Anak na si Inday, dahil ako lolo. Ako Gipa-black man Inday ang buhok. Di ba ang bata siya? Wala. Oh, my. Wala nang edad. Tuloy mas maayo. Nanggan. Talag may na picture. Dili na lagi mo andar imong tikman. Smile. Dili na ganing. Abre naman diha dong. Prima. Dong na. Okay. I am with my family. Kailan dong si Inday, dito na si Inday, nang Eric. Tanan. Oo, sinday ko. Pamilya na ko. Last blow sa cake. Okay, ako gipalong sa kay mo, Thank mapalong. you, Lord, for giving me life. Sa pag-una na. Thank you. Thank you for my friends. Those who are here are my loyal friends. Thank you for everybody. Oh, don't cry. Sige, we. Be happy. Be happy. Be happy. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Okay, blow your candle na. Ready, 1, 2, Wala na ko, wala na ko yung forza. Sige, padoon. Padoon, padoon. Ready, 1, 2. Yay! Napay usa. Napay usa. Napay usa. Napay usa. Napay usa ka cake. Ready, 1, 2, 3. Dili wala ka kay ko kain dapit. Ah! Langga, give me Hilak siya sa kalipay. toilet paper.